Udin, Siti, denger apa kagak? Suara makhluk halus yang bilang ke kita, kita puasa apa kagak? Dengar-dengar. Dengar nggak? Dengar. Masa? Udah lupa tuh. Capek deh. Gini makin. Siap-siap kita buka es krimnya. Nang ning ning nang ning ning. Padahal tuh Siti udah susah-susah ngebilangin mereka supaya tetap puasa. Pak Ustadz, berarti kalau misalnya kita rajin puasa, bisa dapat perisai diri? Begini, Ti. Perisai itu akan bermanfaat buat penggunanya kalau perisainya itu masih dalam keadaan utuh. Nah, bagaimana caranya supaya perisai itu tetap utuh? Contohnya, puasa kita tuh jangan sampai bolong. Nah, kalau bolong, perisainya juga ikut bolong. Nggak mampu menahan yang namanya api neraka. Nah, puasa itu juga harus diamalkan dengan amal-amalan yang bermanfaat. Paham? Paham. Met, lu kenapa sih dari tadi gue liatin lu nggak bisa diem amat lu? Kenapa lu? Laspar, Pak Ustadz. Udah hafal belum tuh bacaan niat puasa? Ntar nggak pakai niat main puasa aja lagi lo. Bos, enak banget ya. Tengah hari bolong begini bisa beli es krim. Enak juga ya. Mantap. Apa sih lo? Lo bisa sadar gak sih? Lo tau ini bulan apa tau gak? Lo bilang lo mau puasa tapi hari ini es krim. Lo gak ngerti ya? Lo harapin gue dong. Marah-marah. Daripada lo makan es krim. Dari Sabang ke Merauke nggak ada orang puasa tuh marah-marah kayak lo. Udah. Nggak usah pakai nyela-nyela gue segala. Malu puasa. Shh, ada Pak Sabar, umpetin. Masya Allah. Hebat. Lu pada puasa, tapi badannya masih seger-seger ya. Terus Pak Sabar. Biar kata kita puasa kan kita ikhlas, jadi badan kita seger pas buka puasa. Benar lo. Ya puasa lah Pak Sabar. Kete gitu loh. Ikhlas lo ya. Ikhlas Pak Sabar. Ya udah, kalau gitu terusin lagi puasanya ya. Gue mau keliling dulu ya. Ya deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gue capek ngebohong sama lo pada. Udah ah. Kita cabut. Aduh. Ucup, Memet, Udin, kok megang es krim? Ucup, Udin, Siti, denger apa kagak? Suara makhluk halus yang bilang ke kita, kita puasa apa kagak? Dengar-dengar. Dengar nggak? Dengar. Masa? Udah lupa tuh. Capek deh. Gini makin. Siap-siap kita buka es krimnya. Nang ning ning nang ning ning. Padahal tuh Siti udah susah-susah ngebilangin mereka supaya tetap puasa, tapi mereka aja yang bandel. Tapi tenang, Tong. Siti tetap puasa kok sampai maghrib, sampai azan. Beneran deh. Kalau nggak percaya, cium aja dah sama Siti. Bau kan? Emang dasarnya bau? Ya deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wow. Udah maghrib, berarti kita buka. Oke, kita batalin dulu, tapi sebelumnya kita baca doa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amtu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Batalin dulu minum tehnya. Alhamdulillah. Tong, emak bikin cendol kesukaan lu. Kapan mau juga? Mau. Iya, yang banyak. Kapan sekarang? Kalau boleh nambah kalau kurang. Ya. Maaf ya, Mak. Enteng mencain mangkok deh. Ya udah kagak nape-nape. Awas, kaki lo nanti kena pecahan kaca. Oh iya, Mak. Pakai perisai ajaib nyentong aja, Mak. Iya. Hah? Hebat banget deh perisai lo. Dia bisa buat apa aja, Tong. Iya juga ya, Mak. Perisai butut kayak gitu doang. Hebat. Ah, itu perisai ajaib. Ajaib-ajaib mulu. Ya udah, kita terusin makan cendolnya. Abis itu kita sholat maghrib ya. Enak banget ya, seger ya. Mantap. Lagi, kurang. Iya. Kurang. Baru seperempat ini mama kek. Gimana mending? Aduh, minum. Iya. Makan, makan, makan. Iya. Silakan makan. Enak ya? Enak. Aduh, ya Allah, sampai di bravoti. Pepangan sekalian mangkok kek. Enak ya? Mantap. Saran nambah bening kan? Kagak usah, silakan makan. Lah, dari sebiji. Mana? Ah, kurang ajar lah, mama kurang ajar. Wah, Tat, terawih tambah rame aja, Tat ya. Alhamdulillah, Pak Sabah. Saya juga senang banget ya. Bentar lagi tadarusan. Biasa mumpung Ramadan. Oh iya Pak Ustadz, jangan lupa ya pengajian rutin di rumah ya. Ya nggak bakalan lupa tuh Jamile, itu kan udah tugas aye. Jangan lupa ya Pak Ustadz. Apa? Tong. Pak Ustadz, Pak Sabar, Pak Jamile. Tong, gimana ya puasanya? Ada bolong nggak? Alhamdulillah Pak Sabar, sampai sekarang belum bolong, Tong. Ipeh gimana? Ipeh juga belum bolong, kan udah gede. Mantap. Bagi-bagi dong, Bos. Met, lu urusan makanan mulu, perasaan gue liatin lu. Hah? Ngapain tuh mulut? Puasa nggak lu? Hah, tenang Pak Ustadz, udah full tank, penuh. Papol, apanya yang penuh lu? Hah? Apanya yang penuh? Mana? Bak mandi musola udah penuh, full tank. Kan barusan aja isiin. Astagfirullahaladzim. Bak mandi. Bagus, bagus jawabannya. Met, bak mandi musola maksud lu apa? Makanya kalau orang tua bicara tuh dengerin. Hah, dasar bangor lu. Nggak nyambung lu. Emang kelewatan lu ya. Parut aja diurusin lu. Kenapa, habis puasa? Alhamdulillah. Nah, kan udah habis makan sahur. Sekarang minum susunya, biar nanti puasanya kuat. Ih. Iya, Mak. Iya, Mak. Topan, kita habisin yuk susunya. Katanya mak kan biar badan kita sehat, ya. Ayo Pan, abisin susunya. Pintar anak emak, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sauma qadin an adai fardu syahri.